Hello, nan dam cio maw? Kei Jennifer Pui ka si ti i nan thei cia vekin, tuni kan live video cu 2020 milu relnak tio, Census 2020 kha online in ziangtin si phih dan timi kha, step khat hnu step khat tio, question pakhat hnu pakhat kan tuah tlang ding a si. Nan thei vekin tufang cu COVID-19 pandemic ruangah tio, cumi si i zocio, kan Michigan Governor nu order suah vekin ti, stay home si tikah kan office tla kan khar ruangah hitawk ah hi inn in ka rak tuahmi si ti, cumi si i, nan zaten ziang lo, khimi Michigan i suahmi tio, guideline pawl, cule social distancing ti vek maw, khami thu thlun dan ding pawl tla kha nan thlun cio ding ti ka zum a si. Cun nan thei vekin census hi a thupi em tio, milu relnak hi thupi nasa, ziang ruangah tile cu himi census hi, malte background sim le cu tio, census hi kum 10 veikhat an tuahmi si ti, cumi si i, hlanlai, a liam ciami kum 10 tio, 2020 ah kha an rak tuah i, tu hi 2020, sorry, 2010 ah kha an rak tuah i, tu hi 2020 maw, kum 10 rei tikah an rak tuah salmi a si. Cun himi census hi ziang ruangah thupi tuk ti si le cu himi United States maw, kai ram sung ummi minung zaten kha milu relnak si ti an nambat kha an count ṭheh i, cule a thupi zetnak kha cu ziang ruangah ti si le cu khami nambat, khami census parah kha tio, khami data kha zoh in, himi state pakhat ah hi tio, kan Michigan state ah federal funding maw, cozah lei in ziangzat funding kan ngah thei ti vek tla kha i ziang lo a sungphiattu si ruangah maw a thupi nasa. Cumi ṭheh hnu le, khami federal funding pawl kha ziangmi pawl hrangah kan hmang ti si le cu, Medicaid tio, Medicare ti vek hrangah kan ṭul. Cumi ṭheh le, tlawngta pawl hrang maw, tlawng inn i lunch an einak ti vek pawl hrangah tla thupi. Cumi ṭheh hnu le, lamzin ti vek pawl maw, highway ti vek saknak dingah tla kha a thupi nasa a si. Cule vek highway pawl cu nan thei vekin kan i Michigan cu snow umnak khua si tikah tio, snow umnak state si tikah cu, highway ṭha nei tla hi a thupi nasa nan thei cio vekin. Cumi ṭheh hnu le, a dang a thupimi pakhat cu ziang si ti si le cu himi census data zoh in tio, i mi kan state nih hi, ziang lo, Congress ah maw, representative ziangzat kan nei thei timi tla hi, himi census data nih an zoh ruangah maw a thupi nasa. Cun kanmah Burmese maw, Laimi pawl hrang, Burmese le Laimi pawl hrang tio, ziang tluk an thupi ti si le cu, kannih hrangah cu, Mirang ṭawng in sim le cu representation ti si ti, cumi si i, himi US ram ah kan um venak kan data maw, kan khami kha a langtertu ding si ruangah a thupi nasa. Cumi si i, census hi mitu ka sim ve tio, a rei cu a rei lo, a tam bik maw, minute 10 lawng a reimi si i, cumi si sinan tuni kan tuah tlang ah cu khami hnakin malte rei deuh tla si thei, ziang ruangah ti le cu question kha pakhat hnu pakhat in kan feh tlang ding i ti, cule malte khami question i detail deuh in tla kha ka lo sim ding ruangah kha kan rei deuh tla si men thei. Okay. Cumi si i online phih ning si le cu hmaisa bik computer in na phih thei, laptop, sorry, tablet ti vek na phih thei, cule na cell phone maw, smartphone ti vek um si le cu, na phih thei a si. Cumi si hmaisa bik ah cu, a phihnak ning website kan feh pei cu ti. Cumi si i, census phih ning ti si le cu, hmaisa bik ah kan feh dingmi website cu tio, my2020census.gov ti si ti, my2020census.gov. Okay. Cumi si i khami tawk kan hmu thei ve tio, my2020census.gov a si ti. Cumi ṭheh hnu le, himi hi nan hmu ning, himi hi official website si ti. Cumi si nan hmu thei vekin hi tawk hi official website of United States Government, Census, United States Census 2020, hi vekin hi a um ning si tio. Okay. Cumi ṭheh hnu le, phi thlang ning kan ready si le cu tio, hi tawk na thei vek hi tawk tia hi state, sorry, start questionnaire timi um tio, khami te kha kan click ding. Okay. Cumi si hmaisa bik ah kha login a ṭul i ti. Cumi si log, himi dan ning kha, mi hrekkhat cu himi census a phi zotu tla nan um ning i ti, nan thei zo tla si thei. Cule, himi census ID timi hi um i ti, himi census ID hi ziang mi si ti sile cu, ziang lo in, household pakhat cio ah maw, in ziang lo household pakhat cio ah kha census phinak ning invitation mail maw, sawmnak ca kha ra thleng ning i ti. Khami ca sungah kha 12 digit ID te khan lo pek ning maw. Cumi si pakhat le pakhat, minung pakhat le pakhat khan bang aw lo maw, household pakhat le pakhat khan bang aw lo i, cumi si i khami 12 digit kha ziang tin si ti sile cu, ziang lo letter maw, ABC timi le nambat thawn cawh rawimi maw, khami 12 digit si i, khami na ngah zo sile cu khami nambat te kha hitawk ah ngan ning si tia. Cule, sinan i census ID maw, khami invitation letter na ngah lo le tla kha, himi census 2020 hi phih thei thotho a si i, khami na phih duh sile cu ziang tin si ti sile cu hitawk te ah hi maw, if you do not have a census ID titawk te ah hi, khami ah kha kan tuah ding. So, click, cumi si i. Okay, le, so, hmaisabik a sutmi cu ziang mi si ti sile cu tio, himi census ziang lo nak nih khan address kha hmaisabik ṭul i ti, cumi si i, hitawk ah hi hril ning mi pathum um i tio, cumi si i, ziang si ti sile cu, please select where you're living on April 1st, 2020 maw, April ni 1, 2020 ah kha khuitawk ah si na um ti si i, kannih kha cu hitawk ah si ning maw, partabik ta, US state or the District of Columbia timi si ning i ti, khami te kha na click ding, cule next. Okay. Cumi ṭheh hnu le, a pahnihnak cu ziang mi si lo su ti sile cu, your complete street address for residence ti si ti, khuitawk si na umnak timi street address lo sutmi si i, cumi si na hmu vekin hitawk ah hi address number tio, cule street name, apartment, city, state, zip code tio, cumi si i, himi ah cun na inn address na ngan ning maw? Cun kannih Battle Creek le Springfield ummi pawl hrangah cu Battle Creek lo le Springfield si ning tio. Cule state ah kha cu hitawk ah kha Michigan kan hril ning tio. Cule na zip code ti. Okay. Cule apartment ti vek maw, kha vek ummi hrangah cu tawk te kha apartment number ngannak si ning maw? Okay. Ne, na ṭheh le next. Okay. Cun khami kha na, mitun na nganmi address kha maw, a hmaan maw hmaan lo timi kha checknak te si sal ning i ti. Cumi si a hmaan le cu submit kan ti ning i tio. Cule a hmaan lo pang te vek sile cu revise maw, a dunglam na kir sal thei tinak si. Okay. Cumi ṭheh hnu le atu cu nangmah i maw, your name and telephone number. Cumi si. Tawk ah first name tio, first name, middle name, last name si ti, cule middle name na nei sile cu na middle name tla kha ngan hngilh lo la ti. Okay. Cule na telephone number tio. Yeah. Okay. Okay, cumi na ngan ṭheh hnu le cu ziang mi si thlang ning ti sile cu household question timi si ti. Household question cu na innsungsang maw, na innsang question tinak si i, start. Okay. Cule hmaisabik lo sutmi cu ziang mi si ti sile cu hitawk ah tio, siar thei vekin, including yourself, how many people were living on that address maw, na inn address ah kha nangmah thawn telin minung pei ziangzat nan um tinak si ti. Cule hitawk te ah nambat te maw, na innsungsang ummi zat kha nangmah tla kha siar awk hngilh lo la ti, khami kha na ngan ding. Okay. Cumi si i khami na tuah ṭheh hnu le cu khatawk minung pei ziangzat si timi na nganmi i minung pawl hmin maw, khami ngannak caan si thlang ning. Cun mitu vek thotho maw, first name, middle name, last name tin si ding i. Cun cumi na ngan ṭheh hnu le cu next tin si ning ti le tabo ah midang pawl na ṭheh duh sile tla kha hitawk te ah kha maw, add another person timi um i kha, khami te kha click le cu pakhat hnu pakhat ṭheh thei vivo si maw. Cule tabo ah na click sual na duh lo pang sile cu remove tinak te hi maw, phiat sal tinak si ti, khami te kha na tuah thei. Next. Okay. Cumi ṭheh hnu le Hitawk ih sutmi cu mitu na nganmi minung pawl kha maw, khami pawl kha hitawk ah lo ngansak ih, khami minung hnak ih a dang pawl te maw, midang pawl te an um lai maw timi kha lo sutnak si ti. Cumi si ih midang maw, additional people tio, midang pawl an um sal sile cu, an um lai sile cu tio, hitawk ah kha yes na tuah thei, cule yes na tuah ṭheh hnu le an hmin pawl kha na ngan sal ding ih ti. Asinain hitawk address ih ummi na innsungsang maw, na innsang minung hi himi pathum zet lawng an si le cu no na tuah ding ih tio, cumi no na tuah ṭheh hnu le cu next. Okay. Cumi ṭheh hnu le himi na inn hi tio, tu na umnak na address hi, himi na address thuhla khan lo sut ti, himi hi hmu vekin hril dingmi pali um tio. Hmaisabik ah cu ziangmi si ti sile cu, himi na umnak na ya hi na leimi si maw, mortgage thawn na leimi si maw timi lo sut. Cule a pahnihnak cu ziangmi si ti sile cu, himi na umnak na ya hi nangmah ih ziang lo na neimi maw, na painsengmi cu a si, asinain mortgage tivek maw, loan tivek kha, khavek pek ṭul lomi si maw tinak si ti. Cule a pathumnak cu ziangmi si sile cu, himi na umnak hmun hi rented maw, hlanmi si maw a ti. Cule palinak sile cu, himi na umnak na ya hi inn hlan man pek ṭul loin maw, inn hlan man pek ṭul loin na umnak a hmun si maw timi kha a lo sut ih ti. Khami kha na hrang ih a hmaanmi maw, upama na inn kha nan umnak kha nan leimi mortgage nan pekmi sile cu partabik ta kha hril ning. Cule ṭheh le cu next. Okay. Cumi ṭheh hnu le himi na inn hi ti, himi na inn hi zo hmin in maw a um, zo nih a leimi si timi lo sutmi si ti, tawkfangte cu cumi si ih, khami sile cu ziang lo inn neitu hmin kha na hril ning maw? Cule next. Okay. Khami phi ṭheh hnu le cu atu a tangmi cu ziangmi si ti sile cu people question timi si ti. Mitu na innsungsang ih ummi minung hmin pawl na nganmi kha khami thuhla kha an lo sut thlang ding a si. Cumi si ih hmaisabik ah cu na ready le cu start maw? Okay. Start si ning ih ziangmi si lo sut ning ti sile cu, ziang lo khami hmaisabik cu male or female tio, mipa nunau timi sutmi question si ih, Maisui kha cu female maw, nunau si ruangah female. Next. Okay. Cumi ṭheh hnu le cu date of birth maw, khami kha a lo sut ding, tawkte kha hril thei si. Cule a kum pawl maw? Okay, cule hitawk a tanglam te na hmu vekin maw, himi amah website nih kha automatic ten na kum kha a lo ṭuatsak cih ning maw? Cule na ṭheh le cu next. Okay. Cumi ṭheh hnu le cu hitawk ih sutmi cu maw, mi hi Maisui hi Hispanic, Latino or Spanish origin maw? Maisui hi himi Hispanic, Latino lo le Spanish ihsin maw, minung si maw tinak si ti, kannih hrangah cu si lo ti ning si ih a partabik ta maw? Kan ṭheh le cu next. Okay. Cule hitawk lo sutmi question cu ziangmi si ti sile cu Maisui race maw, a miphun hi ziangmi si ti si ih, kannih hrangah cu a tanglam kan ṭum vivo ning ih hitawk te ah maw, other Asian timi si ning ih ti. Cun kannih Laimi pawl hrangah cu hitawk ah kha Chin tin kan ngan ning maw? Cumi kan ṭheh le cu next kan tuah sal ding. Okay. Cuvek thotho in maw, mitu na nganmi na hmin pawl hrangah tla kha, mitu na nganmi minung hmin pawl hrangah kha maw, pakhat hnu pakhat khami mitu kan phimi question pawl kha kan phi sal ning tinak si. Cule nangmah maw, Maisui kan ṭheh seh cu tu cu minung pahnihnak ta kan feh ning ih ti. Cumi si. Start. Okay. Cumi si, hitawk lo sutmi cu ziangmi si ti sile cu himi Salai Lian le Maisui hi ziangtin si an pehzom aw dan maw, ziangmi si an relationship timi kha lo sutmi si ti. Ih hmu thei vekin hitawk ah hi hril ning tampi a um ti. Cumi si ih, a tawi zawng in pakhat hnu pakhat in ka van feh vivo ning ih ti. Ih partabik ah cu ziangmi si ti sile cu opposite sex, husband, wife or spouse timi cu nangmah ih, ziang lo, na nupi, na pasal si maw tinak si tio. Pahnihnak sile cu, ziang lo, unmarried partner ti cu nan ṭhit aw hrih lo nan maw, ṭhit aw hrih lomi partner si maw, lo le hman pathumnak sile cu same sex husband wife nak si maw, ziang lo, sex a bang awkmi ti, cumi si nunau sile cu nunau nupi neimi tivek maw, mipa sile cu mipa pasal neimi tivek tinak si ti, cule cumi ṭheh hnu le hitawk palinak cu same sex unmarried partner, cumi ṭheh hnu le hitawk sile cu biological son or daughter timi cu nangmah ih, i na fa a yin kan ti pei cu maw, khami kha a si maw tinak maw, fapa fanu si le, cule adopted son or husband si le cu na cawmmi fa si maw tinak, cule stepson or stepdaughter ti cu fa ei maw, like stepson or stepdaughter si maw, lo le hman brother or sister, na upa si maw, na naunu si maw tinak ti aw, cule father or mother, na nu si maw, na pa si maw, grandchild, na tu le an si maw tinak maw, cule parent in law cu na pasal i nu le pa, lo le na nupi i nu le pa tinak si ti aw, cule son in law or daughter in law cu yang lo, na fanu i pasal, si lo le na fapa i nupi tinak ti aw, cule other relative, cule na innsungsang i ummi midang maw, sungkhat dang an si maw tinak si ti, cule housemate or roommate ti cu na inn khan lo hlangtu maw, minung an si maw tinak ti, cumi si i, cule foster child, nangmah nih na cawmmi maw, foster fale an si maw tinak, cule a tangta bik cu yang mi si ti si le cu non-relative timi si ti, sungkhat lo midang tinak si ti aw. Okay. Cule hitawk ah cu kannih cu salai lai cu hmaisui husband kan ti ning ti, cule next. Okay. Cule tu cu salai lai i nunau maw mipa si maw tinak si ti aw, mipa si le cu male. Next, cumi ṭhen u le salai lai i birthday an lo sut ti aw. Cumi si ni cu February 1. Yeah. Okay. Hi mi tu vek thotho maw? Hitawk ah cu kannih hrangah cu parta bik ta no ti aw, yang ah te cu kan cu Hispanic, Latino, Spanish origin mi kan si lo ruangah. Next, cumi ṭhen u le, hitawk i salai lai i race maw, mi tu ka sim vek thotho in kannih Laimi pawl hrangah cu hitawk ah hi a tanglam deuh kan ṭum ning i ti aw, other Asian timi ah kan tuah ning i, Laimi hrangah cu Chin tin kan ngan ning maw. Okay. Cumi ṭhen u le, yang lo tu cu pahnih kan ṭheh ti aw, pathumnak, cule tawk ah maw, start. Okay, mi tu vek thotho sutmi pawl cu bang aw ṭheh ti i, Mai Mawi le Mai Sui hi yangtin si an pehzom aw dan timi lo sut sal i ti aw, cumi si i, tawk ah cu kannih cu biological daughter kan ti ning i maw. Okay. Cumi ṭhen u le Mai Mawi i nunau maw mipa si maw timi sut ning ti aw, nunau si le cu female. Next. Cumi ṭhen u le Mai Mawi i date of birth maw, suah ni thla. Okay. Next. Okay. Hi bang aw thotho maw? Tawk ah si le cu kannih cu no, Hispanic, Latino or Spanish origin. Next. Cule Mai Mawi race maw? Himi hi miphun hi yang mi si ti si le cu mi tu vek thotho kannih cu other Asian kan ti ning i, Laimi kan si ruangah Chin tin kan ngan ning maw? An ṭum vivo ning i, next. Okay. Cumi si i atu ah cu people question hi kan phih ṭheh zo i ti. Cumi si i, example maw, i mi tu na nganmi, na phihmi maw, date of birth ti vek, kha vek kha na ngan sualmi ti vek maw, nambat ti vek na hril sual pang si le kha, hitawk ah kha edit timi kha tuah thei sal si maw, va kir sal i, va rem thei sal si maw. Next. Okay, cumi si i khami kan ṭheh hnu le cu a tangta bik maw, kan ṭheh zik te thlang, part 3 na kan feh thlang ning i, khami cu yang mi si ti si le cu final question timi hi si ning i ti aw. Final question si kan ready le cu start. Okay. Cun hitawk hi sut duhmi cu yang mi si ti si le cu hitawk innsung minung pawl kha ti aw, minung pakhat kha voikhat lawng an siar duh maw, mi census thawn kha voikhat lawng an siar duh ruangah kha a thupi mi cu yang mi si ti si le cu hitawk ah maw, himi nan umnak address i ti aw, address lo dang ah, nea dang maw, a dang address ah himi minung pawl hi an um maw um lo tinak lo sutmi si ti. Cumi si himi ah hi yangtin si ti si le cu tawk a ngan vekin maw, Obama college i kaimi maw, college kaimi fa ti vek na nei si le cu annih cu mi hrekkhat tlawngta kha cu inn ah um lo in ti aw, college campus ti vek ah an um tikah kha khami pawl hrang kha a thupi mi si. Cule a dang cu yang mi si ti si le cu military assignment maw, military ṭuanmi ti vek maw, training ti vek an feh, thla 3 ti vek maw, cu vek in an um lo caan ti vek maw, kha vek pawl hrangah kha himi question hi an lo sutmi si. Cule lo le mi hrekkhat cu business neimi tla an um i ti, mah tein business neimi um i, cu vek si i kha hitawk na inn, hitawk address ah hi an um caan um sinain, an um lo caan maw, nea dang ah tla an um caan maw, business ruangah kha, kha vek ah tla kha an lo sutmi si. Cule nursing home lo le group home tivek ummi, cumi lo le hman jail or prison maw, thongtlakmi tivek ten um maw, tivek kha lo sutnak si i, khami si i kha. Khatawk ah kha upa maw, example tio, an um pang sile cu himi kha tin kha hril awla tio, cumi zat si. Cule nan um lo sile cu none of above timi maw, khami kha kan hril ding. Cumi ṭheh hnu le cu next. Okay. Cumi si i, census, 2020 census maw, online i phih cu, thusutmi kha cu khazet lawng a si. Khazet lawng si i, kannih hrangah cu, sorry, khami kha khazet lawng si i le na ṭheh le cu maw, ziangmi na phihmi pawl kha na lungkim ṭheh, ṭha tein na phih ṭheh zo sile cu, hitawk ah kha submit questionnaire timi ngan ning si i ti, khami kha submit questionnaire na phih ding. Asinain kannih, tuni hrangah cu tio, mi tu ka tuahmi pawl kha cu hmuhnak men demonstrations ruangah kha kei cu submit kha ka tuah lo ning i ti. Cumi si i, ziang lo, khami census na phih ṭheh le cu tio, khami submit questionnaire na tuah ṭheh sile cu kha confirmation page timi kha ra lang ning. Khami confirmation page kha cu himi census 2020 kha online in maw, famkim tein na phih zo timi confirmation page si ning i kha, khami kha a cang thei le cu, ziang lo, dapung tivek maw, photo ra ei awla ti, cule laptop, computer tivek na tuah le cu na phone in na ei thei lo le hman screenshot tivek tla ngai ti, khavek kha tuah awla i nangmah ting awk awla tio, cule ziangahtile cu hmailam ah kha, aw, census na ṭuantu pawl maw, na inn tivek tla an ra ning, aw, nang cu census, himi address cu census phih hrih lo tivek an lo sim pang maw, an lo sut pang sile cu khami confirmation page te kha na pek thei a si. Cumi si i, census kha tio, i mi tu hmailam ah ka sim vekin a thupi zet ruangah kha zo cio, census maw kan phih cio ningin ka lo sawm a si. Cumi ṭheh hnu le, himi live video hi tio, cumi hi kan Facebook page ah kan tar ta ning ruangah ti i, tabo ah mi tu ka sim lai ah in thlun thei lo pang tivek maw lo le hman nan zoh duh sal tivek sile tla kha zoh thei ding a um ringring ning a si. Cule tu hnu rei lo ah tla tio, tu cu Falam ṭong in kan sim i, Hakha ṭong in tla siseh, Tidim ṭong in tla siseh, Kawl ṭong in tla kha hivek thawn a bang awkmi maw live video kan ra suah sal lai ning ruangah kha, khami tla kha kan Facebook page ah ra zoh cio dingin ka lo sawm a si. Tin sile cu, a zohtu nan zate parah ka lungawi.